Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di vlog keluarga Kuli Baut. Dan kali ini kita melakukan pengecekan X-Kudo. Ini karena teman kita mau membeli es-kuda ini, jadi kita lakukan pengecekan. Kebetulan sudah deal, sudah kita cek. Yuk kita cek unitnya. Untuk kalian yang pengen melakukan free check mobil, bisa langsung datang ke rumah atau janjian dulu supaya bisa datang ke rumah, kita bisa ketemuan free, gratis. Kalau untuk free check gratis ke rumah, tapi yo